i ma tudutudu ni sipanganon na marsaudara. Alai sian unduk ni roha dohot las ni rohanami hasuhuton, molo tung dipatupa marhite singkatna jambar na pir. Uli ma rohamu anggi doli nami si Raja Hariara. Hupasahat hami ma tu hamu. Jadi, mauliate ma di hamu raja ni haha doli nami. Jadi, hujalo hami ma i raja bolon dohot las ni roha. Molo tung pe sisongon on singkat ni tudutudu sipanganon, ba las ma roha. Ya, karena hami hasuhuton na marpangidoan do. Siap, mauliate. Jadi, dokter sama. Ya, ala sisada-suhuton do hita, dibuka boru nami ma sahali. Oke. Betul, iya. Ya. Oke. Ya. Jadi, ya. Jadi, ala tangkas na dipasahat raja ni haha doli tudutudu ni sipanganon na marsiadopan, pinasahat ma tu bona ni hasuhuton. Pinasahat tu hasuhuton laho marbagi.